Enn vot formidab, me enn vot formidab pa selman pou Moris, me osi pou tou bann pei yer kolonize e pou tou bann pei ki an faver leta de drwa e le drwa internasional. E sa viktwar formidab la, finn ena li malgre enn kanpagn intans des États-Unis et de la Grande-Bretagne. Enn montaz, se pa enn montaz. Li kler, seki li deklare absoliman kler e inakseptab. E de plis, se pa sel fwa ki Gayan koz bann koze. Konbien parmi nou pa ti degoute par so koze vizavi Parti Travayis, vizavi Shakeel Mohamed? Li permet li, an plin parlman, vinn dir li pou lapremier fwa ki se enn dimoun de tel kominote ki pou sef de fil di Parti Travayis o parlman, olie de kikenn de tel kominote. E oula! Plizier fwa, Gayan inn tenir bann koze retrograd, arkaik, danzere, inakseptab koumsa. Bon, depi lontan, Gayan inn diskalifie li kom minis. Li finn enn katastrof kom minis de lasante, e nou ankor pe peye, hein? Dan ka konba kont ladrog, dan ka konba kont HIV AIDS, akoz li, nou'nn rekile e nou ankor pe peye.